Tamacahut ɣef tita yersen lkif. Ḥku-yi tamacahut ɣef tita kan si yemma. Yemma d aberrani, yemma, yemma d aberrani. Yewwet-d waḍu n tisselbi, asmi d-yusa yebḍa-yaɣ, tacmat teẓḍa tiri, ay yal tagnit tegguni-yaɣ, yemma. Yemma d aberrani, yemma, yemma d aberrani. Tanemmirt, Alex, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣṣut-im ḥlaw, yelha aṭas, aṭas. Iban akka ad tedduḍ ar zdat deg umecwar n ccna, Kamasi. Bravo, nessaram-as, ncallah, ad tenǧeḥ. Et puis, il faut croire à ce qu'on fait. Amen kan s wayen i txedmeḍ. Et puis, tbeɛ les conseils n lwaldin-im, parce que c'est très important, lwaldin. Parce que jamais d-mlen abrid n diri. Toujours, lwaldin, mi ara d-mlen abrid, ad d-mlen abrid lɛali. Lḥemdullah, tesɛiḍ un coach, c'est le meilleur coach qui puisse exister sur terre, c'est parce que tout simplement, d baba-m. C'est très important. C'est vrai. C'est très important. Donc, profite de ça. Amek i qqaren akkenni, ṭṭef le maximum, yeɛni, amek ara Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Massi, ncallah ad tawiḍ s nnaṣayeḥ i d-yefka Massi, xaṭer ula d netta, akka akken qqaren, d imecṭuḥen i yettimɣuren. Exactement. Akka, d ijdiden i yettuɣalen d iqdimen. Kunwi.